Si, ta un caso cu eigenlijk ta inicia, na modo di bisa, na manera di accident, si bo por bisa asina, pasobra den conexion cu caso di avestruz, na un oficina nan ta haya un suma di placa basta grandi, cash. Desde e comienso si e personanan ta bisa cu esaki ta pertenece na un hugador di poker, un Rubiano, un mucha homber Rubiano, basta yong tambe, si, mi mester bisa. Conoci na local y internacionalmente. Conoci local, internacional. Ami no ta den e mundo ey dus mi no ta ta sa, pero awor ki nan m'a bin sera conoci cu e mundo ey tambe, cu nos tin un professional poker player basta grandi, basta importante na Aruba. Ku a mustra ku den kurso di añanan el a subi i keda kada bes subi den rango i ganando torneonan lokal i internashonalmente. Awor el a kis pa su motibonan, promé tambe pasobra banko na kuminsamentu tabata refuse pa tuma e plaka, pa warda e plaka entre otro den un safe na ofisina di su tata. Anto ora nan bin haya e plaka aki Ministerio Públiko Nan no ta bis'é, pero bo ta sinti el'e ku nan ke komo si fuera ku e plaka aki tin di haber ku e kaso avestruz, lokual ta absolutamente no ta e kaso. I Ministerio Públiko mi ta kere nan no ta kustumbrá pa deal ku un professional poker player i pa nan tin sumanan cash ta algo. Ya supuestamente e tin un mal konekshon ku nele. Mi ta kere ku na Hulanda por ta esaki no ta usual, pero nos tin nos kultura akinan si ku hende no bia ta deal mas ku cash. Pero tambe kaminda ku nan a bai investigá termijnennan kòrtiku, solamente 2 aña, anto nan no investigá tur e kasinonan ku e persona aki tabata hunga i konkluí ku di e dos kasinonan aki solamente 40,000 dòler e lo a gana. Anto komo ku e no por splika e diferensia, nan ke men e diferensia ta bin di un delito i nan ke e ora kita esei di djele. Wak, e un manera di pensa mas di último añanan Ministerio Públiko na Hulanda i akinan. Den e dossier aki tambe nos a ripará ku awor akinan hasta nan a bin ku un team nobo ku ta afpak team ku nan ta bisa nan ta bai kuminsá vigilá kiko persona nan ta hasi. Dus si bo ta kore un outo muchu karo, nan ta kuminsá wak, pero ma bon ta kuantu bo ta gana òf bon ta traha, ta komo bo yega na dje. Anto si bo no por duna un splikashon ku ta probabel, nan ta bai persiguí bo i kondená bo pa labamentu di plaka i kita tur kos for di bo. Si ta asina ku abo mester por duna si un splikashon akseptabel, ke men e splikashon no por ta mi ta kubando den un fundeshi di mi kas mi haya un kaha ku plaka, pero si bo por duna si un splikashon ku ta akseptabel, dus ku no ta inkreibel, anto ora si no zomaar bo por yega na kondená un hende. I mi ta kere ku esei ta loke nos a purba di prueba tambe awe.